George Omera umubasta wekanise Rukungeri branch ya Musocho Central PhD nongo dum bono nyasaye otoyori bageri tusangeri ngana liae mono nimu chakoni nyasaye nindole bitu tunataka tufanye kazi angali sasa gatosoe asili ngana kulia lero ega oseti yeri kulia lero gerema omonene na kuinyore asa bali geretie kigatosoa sige kawo ya abagambi 11 na onye twayigoire tihango tosome lingana limwe muri batabanga Yefta omogire hadi niga alenge omuruwani etwani ere nigo alenge omwana bw'omukungu omutayayi na ise Yefta niga alenge korokwa Girehadi omukungu omunyome Ogirehadi nere boigo akamuyibolera abana bamura nekero barabwo babete abantu abanene bagasege Yefta kurwainka bakamotebya ayetu kunyara konyoro umwando ase nyumba ya tata ikiagera nigole omwando b'umukungu omwao Yefta agatama kurwa ase bamura bamwabo akagenda asense ya Tobu awagasangana n'abantu batechigeti nabarabo bakanagutara nere inye engakiyegaika ekera abamoni bachagete kurwania abaisiraeli ekero kiria abagaka bagire hadi bakagenda kurangiria Yefta kurwa sense ya Tobu bakamotebya inchobe omutangani wito erinde tonyare kurwania abamoni kolinde Yefta kabairaneria inwe mwanyangete na muganseria kurwa se nyumba ya tata na seki mwachira sende bono ekero mwanyorire emechando abagaka baliya bagirehadi bakamwiraneria ayo naro agerire twakoiranire bono nturigetiaye ogenda mona intwe otokonye kurwania abamoni na ove omutangani oito noyibwa abantu bonsi bagirehadi Yefta agatebya abagaka balia onye mukongiranie nkana ende ngende kurwania abamoni no monene karabeka abantu abwasa amaboka anenzi nimba mutangani ino haleluya 10 abagaka bagirehadi bakamwiraneria ntokole buna watebire omonene nawe kirori asigati yaito Bwana asifiwe uyu numugano wigijana oyomo omumura tato mwabare korokwa Girehadi omumura oyo mamu mwaboni garengo mutayayi akenyora obwate mamu mwaboro mutayayi munatumanyete turiko chora abayibuli bawo igesi kwenyora netoko mwibuli ono motaka netoko mwibuli ono mwebi egago tigara kobo mwibuli yo mugako Girehadi nanyome to mukungu onde ero bwata abana babamura barenge n'ikingbu kingiya bakinete biya barabungi nareka lakini Yefta bwenyorire mamu mwabaro mutayayi ekera abana bamukungu yonde bakina bakamotebinga mamu mino no mutayayi intuko tageti korra se nyumba ya tata bakamoseria muna bange asichi family chito asemechi yeito weta nabakonyoranga kwanyomira umukungu okire no mwana bana bange bachandekire bana bange barokiruna inune birentane abana bange baseririwe
na bibwikene yevuta muna sere twagata mu mamu mino mutaye ndito koraiga aso gukumia yevuta na batamete akagenda sensi ya top kaika sensi ya top chifta akanyora abantu bete chigete bagatara nere munokora bana tauni ali chokora barweta simenchi baseri nubagutara na abande lakini gente kemoje butabwate senkora yaye niga mwanchite nyasaye nandiga musigide nyasaye nonyo chisa ochita sinze ya top tambube tomo nene litukeli molikaba ekrisi ya lenge ya bamoni na Abaisiraeli jevuta niga lengo muruwani giyata inga kialenge sobone rukaraire abaruwani bande babwesegi ekeresegi bono yachaka abamoni bamanyire nga yivuta uyo lingo muruwani tuoni na sereti kusasa ndio tunaingia kwa ile kwa Israeli bagasoro bakarosisi ngiye kabisa abagaka bagre hadi bakayinyuranga oyo mwitunare uyu gatokonyire uyu kurguyevuta kulinde twa igasere tugwe na into tukabeko ko bakugwitunga moseri bono tigatoka ende tumuligie kiriki arolekane digutaba kingenjo asi familia ba Israeli bono kinyuirwe bainyure na oyo nero ratokonye abana banyasaye abagaka bagire hadi bakabika namo bakachakorogendo bakazizi yato bakanyora yivuta bakamotebya umwano ito twachire bono tinagete tukuiranie ochiguturwani sisigi kyagesi yabwaterense yivuta akabatebya muansere dikubase nyumba ya tata bono nkayarwera mukundigia lakini akabahali ngane limonga anye kitoko genda no monene nyasaye karangu gwanzirwa abekabanta basama bokane ninche ndabo mutanga nino haleluya yebuto yubwangire oyolenge kerentane umwana bw'umutayai orule conditioning abono ninche ngo chikowa monene bwigesa kukyaba Israeli ninche ngo chikowa mutangane bakamotebinga yonsi watebire aitwa yanjiranire intwiganga yeitubwanze elinde togendamo naye yivuta kaimuka karabata igo bancha igo akaimuka gachakorogenda bana banyasaye ekene saulia musiginde nyasaye omonene agatara nere ekere ikase Abaisiraeli kubacha kesegi ekene yivuta niga beto mubwe abaruwani b'Abaisiraeli bakabua abamoni abantu banyasaye abantu bagacinga abantu kubagotera niko bagotera ibintu bya yivuta ulenga umwana oseretiwe nga bamwe mwabona mutaya musanione nindoje yondigeretie umutaya inobonge ebintu nebinge byagalira abantu baragoseririe ebintu nebinge byagalira abantu bakwangire muna yivuta ngetwe lakini tigango tebi musana Oza koba omubwatere nyasawo yoiga omusike nyasawo mwanje muna yebuta mwanjete no anyina abo bisaba bari bakwangete bitukiri mungu cyo bari babeka marunse batebenga naye bwikora tokonya se familia yitu naye bwikora tokonya sigisa kugitu musani bangi baseririwe abangi bachairwe abangi barukirwe ubwata kayanga akamo lakini musani litukongocha lile ekero no ina bangina bali bangite kero bako gendekerero bako botebinga ayitubwati yangu kubika ayitubwati ebikoro to kubika kwa maana wewe masikini litukongocha lile kero abantu baboteba ngonyore nyancha amatari ko genda na intwe intwe ko genda kerereke elinekero umuntu nabo sisinirie gwa mwanjire nyasaye abana baho bakinire abana baho barikirwe bika bari gukoroganya kayanga kamo bona mbatebe ngaye no musisi ni nyasaye negindukira agara usisi ni musani nekarura mwanje nyasaye ekarura mwiginde nyasaye utaramo na nyasaye munagira utatari damo na nyasaye no nyuchita sinsiria ya to
yibuta ntachite kumutiga Nyasaye niga mwanchite Nyasaye agatara of course n'abantu batarenga abaya, lakini tamwibite Nyasaye alitembea na Mungu naye musanione abantu abange mbakwange abantu abange mbabutugute abantu abange twatudi basengenje n'ubutaka, lakini wacha nikwambie abantu abange bakatabisi baruri bari bamwanjete Nyasaye bona igesi bayikire nibora kumyotebe matigamutere Nyasaye uyu bana banyasa abandi babeire oburweri bwakutalire bakabaire bakwangire wasabire kibese wasabire obokonyi mbaka abantu baterire nka uyuto cyane kakuri lisimi yawe kakoteba ngo ine besa kusaba kuri kuni, lakini wangu kusaba iga tumwe banyasaye litukeli momonene gakubiko bakukwaye elinda kubweni nayo mubiro wonjuke ome muno bwana omwanike mwerere litukeli mombaje batebenga kweli Mungu amekutendea maajabu. Kumbuka Ayubu akabomo ruwaine mbaki familia yake kamwanga akabachinya machiuka, lakini akarama na Nyasaye atebete ngabona bwena nigo mubiro wonjugete ukaba muno yubwa bwo mwana yibuta abamurababo amwabo bakamwanga abamurababo bakamoseria umumuru yagataya yakarara tabwatindagera, lakini libire lyabachite kumuya evile chingima yaba Israeli abagaka bali bamasikani bakamwebera bakamutenga bona nayo mugambito yamba demo sana chinga kine chinke engaki ya Nyasaye kirira iki naye uratukura mugambi wikenyorokeria bantu baburinga egento twamanyite ko muntu narwa se family yanyegete family yetu amanyite ko muntu narwo acha ko mugambi asa abantu baringi kurare nyumba y'ubunyansi yabocogete embura kigutwa nigo kogenda musanye kona asani nimbura yokigutwa, lakini akarenga ke Nyasaye yigire nayo ko mugambi bari babajahite nigo bagoje babika maruzi munabagaka bari bagire hadi bate bangakwiri umugambi idotire omonene Nyasaye takubutika musanione tosabasome gitabo kemerangani 15 mo tosome isana ibere egoteba iga ekero chinjira cy'umuntu cyamugokiriyo omonene Nyasaye ekero chinjira cy'umuntu cyamugokiriyo omonene Nyasaye nigagokora nonya n'ababisa b'omuntu oyo babwata n'amanere. Praise God. Ekero chinjira cyamugokiriyo omonene Nyasaye omonene Nyasaye nigagokora nonya n'ababisa bawo babwata n'amanere aye mugoki tigachinjire cy'umugoki Nyasaye aye tigana n'amanganande ero si chinjire cy'umugoki omonene Nyasaye nonya n'ababisa bali babusera bituli bakogamba God will cause Nyasaye nigakubarosi babwata n'amanere mbali kumanyisi bagoitera baje kubwata naye nigo bakwenyora babwata n'amanere musani aye kiyo kangu gotigira rosi chinjire cy'ubwata n'amanere Nyasaye rosi chinjira wetu bwa ubwata n'amanere Nyasaye inga kiyo rosi chinjira cy'ubwata n'amanere Nyasaye watoto wa Mungu tiganga mali yao akore gazi ya Nyasaye onye gutagete onyone bikange bintu byase omurobiri Nyasaye echoke twara chinjira chingiya tara mono monene Nyasaye tiga kobonochi tiga kokwanike community yeke kokwa mumanyire Nyasaye oye yawo tigebe yaya tigebe tosa gusoma sigitabu ya Daniel ibere tosome 20 Daniel ibere tosome 20 musani egoteba iga God changes times and seasons. Nyasaye niga guchinji chinga kinchirororo oranyore gwachandegete ono motebyo mone none chinga kichya ikiro guchande koko na goisanire chinga kichya chiwe chomogo chinga kichya si family ani chiwe chomogo bana banyasa abantu baito bachandeke noko nyore family no oranyora abana bawo kubagosoma isukuru mbali kuigwa butamba y'abana kubakurangirirwa niba konyora abana bwabo moelyo motabe Nyasaye chinga kichisanire
na njiri chinga kichiana bono chibe chomogoko Nyasaye oyo togosasima neru bwate chingaki neru kumanya God's time is the best ingaki ya Nyasaye bono yaiki ayoyo ruari tondigiriti ingaki ya oyo kubwena bono yaiki ayoyo kwamenyire obutaka were bantu bamino batete gokorora kuwete bagote bamwe kurabise ndagire yuyu bono ndagira kurigia chingaki cyobutaka bono cyarire Tebya mwana nenga Nyasaye mbuye mono ikyagara chinga kicyana bono cyarire na injiti gambe buye muna abantu bane na injiti gantu wari ntungulia na injiti gantu wari yangengiya kaki abana banyasa bantu mbara oromanyete no inese binyoro bito balinga bacurucumbu lakini bakamwitigera Nyasaye. Wacha nikwambie saisi ukienda hapo ndio mahali imesimama. Saisi ukienda hapo ndio chakula inapatikana. Abantu umuntu ari kugenda nonyi n'umuriro kale ibi biriti ibimbi ari gutukara isi umuntu basaba umuriro bakarinda umuntu amadabinga watu cyane ritoka hapa lakini rero no ibintu bire asenga nje abantu bamwitigere Nyasaye taringa byakide busa wari cyakiriya Mungu abayibuli bagasaba abayibuli sabera abana bayino umwana ono atari kuyumu bwato umutumo tebanga oyo no munyagitari omone none umwana yore no munyagitari abana boruche ngandari konya lakini musabere ngo yino munyagitari omuntu uyu ni usisinya omuntu uyu ni ukuragereria sisinya abana babo sisinya abamute babo sisinya ababisa babo omone ni Nyasaye amanyoko korega ukubwatia tosoma segitabu kekoro kwanga Psalms Saburi emerongebere na isato tosoma isano omone Nyasaye karo kwa mwitigeire ni gakrosia emesa busiwa babisa bawo eyenta bito yesoma kwatene ngani goranga Saburi omorigere yone ko gandete koigora Saburi emerongebere na isato tosome isano igebote baiga kwambekire ndagera asamasyo ababisa bane kwangakire amabuta omutuone okonyarigania waichoirie egakombe kiane nguite kakere. Haleluya. Oyo no mwana Nyasaye kwambekire ndagera asamasyo ababisa bane yabade musani ababisa ntubwate ababisa bawo ekero kwitiro mwana Nyasaye omonene niga gukwariganirie ndagera okoroserie mesa busibwa ababisa bawo bitu kubarengereti ngaye tuisaini bitu kubaruchi ngaye tukiruchi bitu kubaruchi nganayo wenda waseri umuna yefuta musani banyorana naye Nyasaye arosirie abantu bago chori nayo mwemusie usinyukuburi ngakije gitochoro mwemusie wana nero mugambio. Haleluya. Omune nabako abantu banyasa Nyasaye yitoko kolera Nyasaye utagwa cyuwonje Nyasaye yitoko kolera Nyasaye utari kurigererie yango begete Nyasaye kurigererie nkoro inakyo komukorera mwanya bantu nabera arigererie nyamwanya bandere korora kivyake lakini njira Nyasaye korora tariero mwanya banda korora musana njira Nyasaye korora njira bonkorora ngoyo nero isaine. Kumbuka Daudi ekararinga bachoro ekere Daudi abachorwa abamuraba mwabomba arengo abamuraba abwatinde nene abamuraba arenga banetuya abamuraba arenga abanyakiye lakini kubago cyo maso yomo tato mwabo uyukuru kujese kari giritinga anyina irubu gambo cyenyumba yane omuntu orabe noyo egijane kiya egijana kibwatinde ngare. My friend omone Nyasaye tari kurigire muna mwanya bantu nonye numubaniga arigitinga oyere nabarabe kakubika amaguta ngawiteka bani ndurene nakiyeko akarangiri umugako yakarangiri abana bayo bose akarangiri one by one bagachoyo masoyomo musade karabayera tayure dinga kamuranga karari giti yako Daudi akamuraka ari kulinda licho akamuraka tanyure katare ko runane yanga kabwati cyanga cy'ikibo cyo gata bijya macanje bikyagara wono no kulisi yale
nali akocha kubuli wanga amugaka nandi nubwate mwanone agateba yaya kamuisinga kaliti gakali kulisi agateba toretera kamuisi yako ekero muisi uyu Daudi atende kuika kakubekirwa amaguta agatirimuka gorokisa indingo maneno yonera chorere anto barenge nseria tatu mwabata manyitega kamuisi yakanga bomoga ekero Daudi achorko bomogambi bandi bali bategenete n'abandi muna bategenete ngakija Yefta kairanira ko gendesigi ekero bakurwa mbali batebete ngakero twabwina nakamuisi yakatoko moseria lakini omwana Nyasaye ko nyobe Kristangu otebire nga Yefta nero ko bomogambi Yefta nero ko bomurwani omonene ekene chinango teimosana. Daudi alipochaguliwa aliingia kwa nyumba ya ufalme. Gaswa si nyumba y'umugambi. Nonye Saulo tegene niga murigetia moite. Lakini chinga kichonsi ya murigetie. Nyasaye niga abegito burendi bwa Yesu Daudi. Naye musani bono ega kumwitigirete Nyasaye. Niga abegito burendi asore. Kule galime neba na accident yaba. Omonene Nyasaye kumwitigirete. Niga abegito burendi asore musani yone. Wacha nikwambie chambo. Dingirelia asubugi mabwa mpaka isiwa ikire. Dora nalinga ngaki amanga nama ya Nyasaye gokoleire nalinga. Baranga ama ya Nyasaye gokoleire. Witigane omubwati omonene Nyasaye. Baranga ama ya Nyasaye gokoleire. Barama ya Nyasaye gokoleire family yao. Elinde witiga asubugi mabwa. Bwiru omokolera omonene Nyasaye. Hallelujah. Inji nayo de mozan. Obugi matubwate bono noboke. Asubugi mu butwatigairiye. Wacha tumvanye Mungu wetu. Asubugi mu butwatigairiye. Tumukorere Nyasaye. Oza kusoma igitabu cy'ukumanuka. Ekero tebana ebitabu bikayigorwa. Na indi igitabu gikayigorwa. Musani one. Tigiri yetajya uritoka sigitabu. Indi itoka sebitabu. Asigitabu kilikyubugima. Elita lyakara yasomwe nigora atale buyote bengekene omonende wankolera maya elindi gotoka anye tokomakora Nyasaye sobwegeno tokorera Nyasaye sobwegeno nichwese chito tokorega asi Nyasaye sobwegeno induta kamwanya bandatorole tigambo tebi tiga Nyasaye korole mono wacha tumvanyie Mungu kazi na ukweli ekatwa amokorera Nyasaye gasingia gutura mokore Nyasaye no wegenwa gutura mwanje Nyasaye munayivuta mwanjete Nyasaye tutagodotiga netuka twasoira sengoro yeora Nyasaye tutagodotiga gitira kira tukinga twalitira somurero ime Nyasaye tutagodotiga kira tuke twalitira byamanzi Nyasaye tutagodotiga basana kira tuke barobabikana hamwe naye bakugamba Nyasaye tunakorera ingana Nyasaye tunanyora abande imebagade banga yayo imutigi oyekene nero kutuwani sisegi oyina twanjete. Hallelujah. Abana ba Nyasaye amaguna mangi tokubekerunje ebi chararo nebike tokubekerwa lakini asingi njiyo kumukora Nyasaye asingi njiyo kumwanja Nyasaye. Nyasaye tuturusiri bijarare Nyasaye tuturusiri ubosoko bana ba Nyasaye digango tumwanje Nyasaye muna Yefta litukelimo emechande yubwate omonene Nyasaye natuma bagako bagire hadi bakuyi babatebenga musani gakitume kutesa ya kutosha bono nayo mugambi ito tumekuanga ya kutosha bono nayo mwano ito bana ba Nyasaye nabora jore tuli kanisa buya nabora jore tokora kana buya nabora jore tokobera muntu abuya lakini ekene ntumwanje Nyasaye nabora jore tukukwana buya emechange tokora buya lakini ntumwanje Nyasaye aina yense ayeyiboro nokumwanja Nyasaye na indomo kolera so kwegena. Praise God. Mwanya bantu nabera gukwane bube ayene kibwimanyete emanye buya kumukora Nyasaye so bwegenwa bana ba Nyasaye mwanya bantu ne ukwane buya onye Nyasaye tarabiko kobokasore akuna njia my friend bana ba Nyasaye
bantu baitu bahetire mechande mengi bana banyasaye nabura nyole kwarigirie umwana ino mbogomba senga kietande kwabiri muna Yefuta oyo tabetukia sense ya top mwakorere nyasaye otari gotiga dituke elimo omonene gako yurenda yawo anyora umwana no nyemba libako gosekerera mbaira nabatebe ngekene ntu agosekererete lakini asengidio bwegenu wao. Angalia sasa uko na familia kubwa. Praise God. Bana banyasaye bali mwaitiri mechande menge ya rejection, mwaitiri mechande menge yo kwangwa, mwaitiri botako bonge, mwaitiri ko gamu konge. Oh my God, mwaitiri nyasaye muna Yefuta aso gukorera bana banyasaye, aso gukorera bana banyasaye ntingo kotebiga tikachinjira cyao kibe kindonge mune cye Yefuta nabali bande nayo ubwatu butya sabande chinga kichye nyasaye karotiraike ntinago sabironchuka tiganamanga nayi amange tigabutayo yo mino enseye oyo itoto bwato nayo mukuru gwinyasa Yesu Kristo tigango tumya mito sabe asenje yo gukora ringa nasenje yichinza waja so that one monene nyasaye tatu murokane no muchekale chioma na chiaso busibwao ayentata oyo batubugima ayentata oyo batwa dituko lora nyasaye twakwanire igoro yegichana yo amukuru kwa Yefuta ambaye alifukusa na ndugu zake bona igantoro nyasaye tubwatene cyane ye ayeremengi lora mote omurigere yolia oyo bwato mochando nyasaye omurigere yolia oyo bwato burwaire omurigere yolia oeteiro botaka bwigoro n'abana bange kwa school nyasaye tata mwigoro chinjanya cyo cyose abana basoma tata igoro ndilia yo mugumba anyora abana ogosekarwa sekereiru nyasaye waikira mwari lora nyasaye omituli urwarete bakomurere barukira ubwaye mukuri nako bakukwa uko bwene Jehova elinda tabenge kene nyasaye ndaraira mabera munarorete Yefuta mabera kabomurwani baba Israeli Jehova Mungu wangu siku ya leo mtazamaji wangu ataikumbuka lituko lya lera linyulige kene mubasuri urandeti nando moneno mkoraire nasabiri kanisa yange nyasaye nasabiri kanisa yange ya Musoje Central chikanisa jitu chonsi ya Musoje District all our pastors imeweka mikononi mwako Jehova omoneno nelituko lya lera kotugusa sima tiwabone waborekane asijikanisa jitu chonsi nimeomba katika jina la Yesu aliyemwombezi wetu. Sote tuseme amen. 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 Ndio mno sana pastor, ndio mno sana Nyasaye yako senior seringa na libya inga Yefuta na bamwe bamu aba mwangete bakamoseria kulende na alenge de kimincho asegeza kukelia. Asegeza kukelia.